嗱咁講我之前咧有兩條都想解一解嘅，咁我做兩條啦，20、22啦嚇。好啦，咁你因為 sin 同 cos 嘅 function 唔同咧，就冇得好比較嘅。咁即係你要兩邊 function 比較一樣先有比較噶嘛。咁我哋知道啊，咁即係呢個 sin theta 咧，就你 cos 嘅90度減 theta 啦。又或者啦，如果你 cos theta 嘅話咧，就等於個 sin 嘅90度減 theta 啦。即係你 theta 嘅話咧，你轉90度減 theta 就轉 function 啦。咁諗都可以啊。於是啦，咁你 sin 咁我轉其中一邊啦。咁你 sin theta 我轉右手邊啦，OK。於是 sin theta 減呢個24度咧，咁你 cos 啊嘛，咁你咪轉 sin 咯。OK，咁但係轉 sin 嘅話咧，咁你呢個角你變90度減啦，於是就變咗咧係90度減，就 theta 再加52度。咁呢個就等於啦。OK，咁另外啦，因為你呢個係90減 theta 咧，係成隻 theta 啊嘛，所以呢度咧係要加括號嘅。於是啦，咁即係呢個係 sin 嘅90度啦，就減 theta 呢個咧負正得負，所以呢個減52度。咁呢個就 sin theta 減24度啦。好啦，於是兩邊都係 sin 啊嘛，於是兩邊嘅 sin 可以 cancel，可以兩邊嘅 sin 咧可以冇咗啦。咁即係我哋淨係比較呢兩個角已經搞掂啦。於是啦，你 theta 減24度咧，就等於90度減 theta 減52度。咁你 theta 喺一邊啦，咁你呢個減 theta 你調咗過去，即係兩個 theta 啦。咁呢個90減52啊，呢個咧90減52度再加24度啦。咁就等於呢個係62度啦，即係兩個 theta 等於62度啦。咁兩邊除2，所以 theta 係31度咯。跟住第22條啦，咁我哋學過啦。如果你 tangent theta 咧，就係1 over tangent 嘅90度減 theta。OK， 咁即係話你其中，即係話如果你將其中個轉 1 over 嘅話咧，咁你就要個角度入邊係90度減 theta 噶啦。咁就係咁我轉右手邊啦。好，於是啦，咁即係呢邊左手邊就照寫啦，加16度啦。好啦，右手邊啦，如果我將呢個變90度減嘅話咧，咁就1 over 啦。咁但係1 over 再1 over咧，咁就係變咗咧，呢個係 tangent 嘅90度減 theta 再加60度咯。咁等於，不過咧，因為你係90度減 theta 咧，係成個減咧，所以呢度要加括號嘅。好啦，因為兩邊都 tangent 啊嘛，咁即係我哋就係比較呢個角已經夠啦。咁即係話咧，你theta 加16度咧，就等於呢個90度啦。咁減 theta 啦，又係負正得負啦，所以呢個減60度嚟嘅。於是啦，咁你 theta 撥埋一邊啦，即係兩個 theta 啦。跟住你呢個90度減60度啦，跟住個正16調過嚟又係減啦。咁所以呢個咧係14度，咁所以 theta 咧係7度咯。好，咁講翻功課啦。咁23啦，OK， 23先啦。第一件事啦，咁你一定係搞掂呢兩個90度減 theta 先啦。咁你 sin square 90度減 theta 咧，咁你 sin 因為 sin 嚟噶嘛，咁你90度減 theta 咧，你 reduce 翻到 theta 咧，咁你 sin 咪變 cos 咯。咁 square 照抄得噶啦。咁呢個 tangent square theta 照抄啦。跟住啦，你 cos square 咁你90度減 theta 咧，你呢個變翻 theta 嘅話咧，你 cos 變翻 sin 咯。於是係 square 嚟嘅。跟住啦，咁你呢個一減 cos square theta 啦，OK， 跟住你除 tangent square theta 咧，其實即係變相係即係乘啦，呢個係即係你等於係乘1 over tangent square theta 啦。咁後面呢個照抄得啦。OK， 嗱咁你其實你將上下相除咧，其實即係你除 tangent square theta 咧，其實即係等於乘1 over tangent square theta 啫。好啦。你一減 cos square theta 咧，咁即係呢個 sin square theta 啦。咁你1 over tangent 啊嘛，咁即係呢個你一 over tangent 咧，咁即係呢個係 cos square theta 就 over sin square theta 啦。後面照抄得啦。咁發覺啦，呢兩約得嘅約咗啦，因為 sin square theta 啊嘛，咁即係呢個得翻 cos square theta， 後面就加 sin square theta， 咁所以兩個加埋就1嚟嘅。跟住24啦，咁1 over tangent 加，咁一樣啦。咁因為如果你90度減 theta，
咁你就 reduce 翻做呢個呢個係theta 啦。咁呢個係 tangent square theta 嚟嘅。OK， 咁係1 over tangent square 加到減 theta 咧，咁你變翻個 theta 就變咗係 tangent square theta 得啦。跟住啦，呢個 tangent square theta 啦，呢個係 sin theta 啦。咁你加到減 theta 嘛，變翻 theta， 咁你 sin 就變 cosine 咯。係呢個係 cosine theta。OK， 好啦，咁你 tangent square theta 嘅話咧。咁即係呢個就係即係你變咗先啦。咁你 tangent square 咁即係呢個係 sin square theta 啦 ，over cosine square theta 啦，減。咁呢個咧就係 tangent square theta 啦。咁你除呢一個咧，即係乘1 over 呢個嘅 sin theta cosine theta 啦。跟住啦，後面呢個就唔理佢住啦，呢個 cosine square theta 嚟嘅。咁呢個 tangent theta 啊嘛，咁即係呢個係 sin theta over cosine theta 啦，就乘1 over sin theta cosine theta。於是啦，sin theta 約得嘅，咁即係話呢個咧就係你呢兩個相乘咧就係1 over cosine square theta 啦。咁前面呢個照抄得啦，咁呢個 sin square theta cosine square theta 啦。於是啦，分母一樣啊嘛，咁你只需要分子相減就 sin square theta 減1，咁你即係呢兩個調翻轉減啦，即係1減 sin square theta 啦，呢個係 cosine square theta 啦。咁因為你1減，你兩個調轉減咧，咪多咗個負咯。於是啦，咁你上面呢一個咧1減 sin square theta 就係 cosine square theta 嚟嘅，咁下面照抄啦。咁但係你多咗個負嘛，咁你呢個約咗啦，所以答案就係-1咯。好，到第25條啦。咁你第一件事啦，咁你因為你 cosine square 啦，咁你90度減 theta 嘛，咁你變翻到 theta 咧，咁你呢個就係呢個係 sin square theta 啦。咁呢個1減 cosine theta 啦。後面啦，咁你90度減 theta 咧，又係變 theta 啦，咁你 sin 轉 cosine 咯。好啦，咁因為你個分母唔同，做唔到嘢嘅，所以第一件事啦，我哋要通分母啦。咁呢個 sin square 1減 cosine theta，咁呢個 over 1嚟噶嘛，咁即係話你嗰個共同分母咧應該1減 cosine theta 啦。所以呢個1減 cosine theta，咁你下面乘幾多？上面咧咪乘翻1減 cosine theta 咯。咁於是你咪就係咁樣抗分咯。好啦，跟住啦，咁呢個 sin square theta 1減 cosine theta，咁呢個減啦，1減 cosine theta 啦，呢個係 cosine 係啦。於是啦，咁啊 expand 咗佢啦，於是就 cosine 呢個 theta 嚟嘅 cosine theta 啦，就減 cosine 乘 cosine，咁呢個 cosine square theta 咯。跟住啦，分母一樣啊嘛。於是咪於是咪淨係個分子相減咯，咁你 sin square theta 啦，就減 cosine theta，就減負 cosine square theta 啦。呢個減負 cosine square theta，所以呢個負咧得正嚟嘅，所以呢個加 cosine square theta。於是啦，你 sin square 加 cosine square 咧，呢個1嚟噶嘛，咁後面呢個1減 cosine theta 啦，1減 cosine theta 啦，於是咧兩個一樣嘅約晒，所以答案1嚟嘅。咁啊，仲咪26啦，橫掂都係啦。咁第一件事啦，咁我梗係解決晒呢度咁多解決晒咁多嘢先啦。好，第一件事啦，呢個1 over 90度減 theta 咧，於是呢個 cosine，咁你90度減 theta 變翻 theta 啦，咁呢個咪 sin 咯。跟住呢個啦，咁你 cosine 90度減 theta 咧，咁即係呢個係 sin theta 啦。跟住 tangent 90度減 theta 咧，咁呢個應該係因為你如果呢個變翻 theta 嘅話咧，就係1 over tangent theta 咯。咁下面都係啦。於是啦，咁呢個應該係呢個1 over sin theta 啦，呢個係 sin theta 啦。咁你1 over theta 咧落埋嚟，應該呢個咧係 tangent square theta 嚟嘅。於是啦，咁呢個係 sin theta 啦，就乘1 over tangent square theta 啦，1 over sin theta 啦，呢個就照寫啦。跟住後面呢個啦，就 sin theta 啦。咁你 tangent square，咁即係呢個咧係 cosine square theta 咧，就除呢個 sin square theta 咯。於是啦，呢度個 sin theta 約咗一個 ，OK， 咁即係話呢個1啦，就 sin theta 啦，呢個減 cosine square theta 啦，就 over 呢個 sin theta， 分母一樣啊嘛，咁所以咧
就係分子，所以呢個兩個分子就要相減咯。啱啱一減 cosine square theta 嚟嘅，咁所以呢一個就所以分子呢個一減 cosine square theta 咧，一減 cosine square theta 就 sin square theta 嚟嘅，呢個 sin theta 啦。咁即係上面有兩個 sin theta，下面得翻一個啫，所以可以 cancel 一個，所以咧可以係cancel 一個咯，所以係 cancel 咗一個啦，咁咪一個啦，咁所以答案咧就係 sin theta 啦。